Umwe yisunga amategeko kera simwe n'abakomiseri bose. Naciye ndabashimira, ndavuga nti ku mategeko ndabona biriko biragenda neza. Rero kugira ngo nyakubahwa impfu n'imfane ntibihakwe bijana, hari akantu twari twabasabye hamwe twari kumwe hariya i Bugarama. Murabona harageze muri décembre, hari itariki 9, ni vuba, z'ukwezi kw'12, naboneka ariho tuzotanga amadosiye. Mwodufasha mukadukora akandi ka arrêté katwereka ibyo muzodusaba, kuko ndabona nk'ibizoba birasa garantie. Ubu umuntu ashobora gutangura kubisaba ubu, navuga ngo bita garantie amezi 3 ntayagisigaye. Udupapuro kumwe twabibasaba turi Bugarama, tworoshe, hanyuma tubibone kuri arrêté nka ryari umuntu aca atangura kwisuganya, byaba biko muba mukoze impapuro, kuko twari twasabye ko mwotwemerera tugatanga impapuro zishoboka: karangamuntu, attestation de résidence na carte d'électeur, ibindi bigatwangwa n'abantu bamaze gutorwa. Iyo buba ari ubutungane bwiza muba mudufashije bikaryoha. Nayo ibindi, jewe n'ukuri nta kindi kintu mbona nusaba, mbona ibindi bitomoye, muriko murabikora neza. Ntawovuga ngo bimeze neza, ngira ngo naho ukohinduka ndabona mu imbeba ziriko irakugira huha, mugumye mukominika nk'uku ubu byoba ari byiza cyane. Murakoze cyane, nta Twaravuze yuko dushobora kuraba dosiye, nitwasanga ibipapuro bisabwa ari byinshi, umwanya wo havubura izoshobora gusabwa umuntu yamaze gutorwa, kuko umuntu yamaze gutorwa akaba umudepite, akaba umujenama wa komine, akaba umusenateri, nawe no ategerezwa kuba afise dosiye. Ariko agitorwa, ko mu bitaba biramenyekana utorwa n'utaratorwa, tworaba documents zodufasha kumenya ukwije ibisabwa. Ico twaremeye, tuzoraba ibishoboka. Ariko mu kurindira, be murasoma ibiri muri code électoral, tuzobikura muri bijya. Hariho no, documents zidahara uko vyogenda kose. Ubu rero sinovuga mvuze ngo tuzokwemera ibi, duhakana ibi, ariko mbaye nk'aho bigeze kubaza ikibazo ati ivyo bibazo ni gute, ati biri mu nda ya Repubulika. Natwe mwabitubwiye, twavyumvise, tuzoraba ibishoboka bidateye kubiri n'amategeko.